Selamat malam, Bro. Apa kabar? Kamu apa? Yuk. Kok nyosor? Đấy. Đặt dulu ya. Apa dulu ini? Ada ini. Assalamualaikum. Selamat malam bersama Cangak Ulo. Siap berinteraksi dengan Burung Gagak. Bersama dengan Burung Gagak. Katanya Burung Gagak jelek, hitam, mulutnya lebar, bukan makan terus. Ya, masuk Leo. Semakin kuat. Asik. Waalaikumsalam. Ini, aku buat ini guys. Semut kok ya. Semut ya. Apa ini? Semut ya. Jiwa. Semut kok ya. Wait. Assalamualaikum. Selamat malam, Nur. Masih ketemu lagi dengan Cangak hitam. Cangak hitam jelek. Cangak hitam lebar. Mulutnya lebar. Katanya si Cangak Ulo. Kamu jelek, kata si Cangak Ulo. Kamu jelek, kata boros, banyak. Wow. Mantap bos, asik. Enak bos. Nikmat kali makannya. Lahap enak bos.
Oh wow, asik. Galau. Udah. Nggak enakan loh. Enakan. Au. Nikmat kali. Au. Asik. Wow. Wow. Au. Lewat lah. Mình lại. Có một thôi. Đi lo. Con này để con. Đi lo. Hả? Lấp em. Không có em. Kho lu. Ini Makan cewek Cangak Ulo. Cangak Ulo. Lihat dulu. Ini Cangak Ulo. Asik. Ini là ulo Ini ulo nih. Ya, Mas. Asik. Hay đặt nhầm rong. Ya, Mas. Ya, Mas. Lam. Makan dulu. Makanya. Enak. Oh, mantap. Ombak juga lah ini. Ayo dimakan. Nah. Oh. Alam, bos. Lu kamu. Lu, Kak. Enggak lihat apa enggak. Assalamualaikum. Asik. Kamu jelek. Selamat malam. Assalamualaikum. Bos. Selamat malam, Bos. Assalamualaikum. Selamat malam pemirsa. Inilah Burung Gagak yang konon
ya konon katanya kayak bisnis di dalam burung gagak. Apalagi ibadah Islam. Ya bos. Oh, ya mantap juga. Cewek, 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 cewek. Selamat malam. Kamu jelek. Kamu jelek. Ya bos. Oh. Ya salah. Lu. Oh. Allah. Asik. Ini ngomong. Selamat malam. Selamat malam penonton. Ya sedang menonton. Jangan lupa ya. Subscribe. Bos. Mantap lian. Ya Salam. Salam buat Jerry. Ayo. Siap. Ya. Teman, bersahabat dengan ya Allah. Nih, rambutnya jambul guys. Ini asli guys. Ayah dan rambutnya kepalanya jambul. Membelah menjadi dua. Ya. Rambut jelek. Iya. Capek. Kesel. Yuk, bernyanyi, berinovasi, berirama. Yuk, bernyanyi. Selamat menonton. Ya, ucapkan selamat malam bagi penonton. Ya, dengan bahasa mereka, bahasa burung. Ya, terima kasih penonton ya, terima kasih ya penonton kami. Saya nggak lulus saya mampu lah karena kamu masih kecil. Ganas lebay. Apa bos? Selamat malam Bung. Selamat malam Bung. Siap. Musik. Diam. Siap. Bos. Ngomong mana ini? Mama, Papa. Let's
Tunggu. Malam. Tunggu. Tunggu. Oke guys, udah burung. Kan jangan stok sing anu ngajar segitiga. Nek ngomong loro, nek dhewe kamu. Anu lho beli Terima kasih sudah menonton. Ya, binatang hewan. Selamat malam, selamat beristirahat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. mau di dhuwure kan mendoknya to.